ГӀалгӀай мехка юртбоахаме дукха Ӏаьдала предприятеш я къахьегаш. Царна нийса болх беш ба ши шу хьалха хьакхелла ТӀой-Юртара Коазой Мухьмада цӀи йола ахархой фермерий боахам. Цун тиллача цӀерага хьежжа хьалха латтар ва Коазой Мухьмад. Из ший болх тӀехьа дика ховш говзанча ва, къона волаш Тюмене хьун-технически техникум яьккхай цо. Вай мехкарча «Атлас» цӀи йола предприяте керттера агроном волаш болх баьб Мухьмада. ГӀалгӀай мехка «Садовод» цӀи йола паччахьалкхен унитарни предприяте директор хиннав из. Ший болх дукха безаш ва кулгалхо. Цун боахамга хьожа долаш тхо даха аьнна белгалдаьккхача дийнахьа лоадийла ха нийсделар. 1 гектар доазув дӀалаьца баьца комара 12 эзар котарг ях боахаме. Таханарча дийнахьа комара хьокхам 3 гектара тӀа дӀабоажаргболаш, 5000 котарг дӀа-хьа йоагӀаш ба агрономаш. Бакъда хӀанз лоадийла хаш хиларах болх цхьан юкъа юхасоцабе безар цар. Баьца комар лелае хьозам болаш яц, ханнахьа хий деттар лоархӀаме да. Коазой Мухьмада ахархой фермерий боахаме баьца комара тайп-тайпара сорташ дӀаденад. Цар эггара дикагӀа дӀалита овсаре хьокхам беннаб «Полька» оалача сорто. Ахкан деношка 40 сов кила кхаьча комар чуэцар ахархой фермерий боахама болхлоша 24 сахьата. Бакъда гурахьа комара хьокхам таьрахь кӀезига хиннад. ХӀаьта а ши-кхо ди даьлча гулъе езаш хулар из. Геттара чӀоагӀа шела ялалехьа, юкъе гӀолла харшаш даьха, соленагӀа йола баьцаш дӀаяха еза. Укхаза дӀаеха хиннар 12 тысяч малин яр. Даже яцар 14 тысяч яр. ХӀанз е дорожкаш ухут ма дий чам укхаза даьха, прореживать оал цунах, лишний яр дӀа а йоаккхаш, наькъаш хьадоахаш, болх тӀехьа обрезка еш, кхоалом обрезка дӀайолаю оаха ераш. Укхазара хьаяьккха малина, в конце цига хьал 3500 дӀаехай оаха. Примерно цхьа 5000 дӀаюхал е площадка йитай оаха. ХӀанз Ӏа цӀенеш доккха тха яр, лишний яр дӀа а йоаккхаш, ший дорожкаш хьадеш, укх юкъе да органик Ӏайла еза, эггара обрезка еза, органик Ӏайла, каприка, шлангаш а тӀа собирать деш доккха тхо. Малина чӀоагӀа интересная хӀама я, е малина особенно е ремонтантный оал вайна, «Полька» яхар яр. Ер июня урожай яла дӀайолаю ер. Последний урожай где-то 5-7 ноября собрать де оаха. Обычно юваж, яхийсар, юваж, иштта нах ма хиннаб укхаза. Укх шера 6-7 тонн хиллал баьца комара хьокхам чуэца аьттув баьннаб боахаме. Массаза еза а, пайдане а лоархӀаш хиннай из. Йоаш санна дегӀах кхийтта шелал юхатохаш дарба лелаяьй, цо лакхъю иммунитет. Даим цхьа хозача хӀаманца юсташ хиннай гаьнтара комар. Бераш ма дарий ер. В пределах укх шера 3 тонн хила, 5 тонн хила урожай я. Ну, укх шера хӀанз уже дӀаеха цхьаннех уже куст образоваться даьд укхо. Куст образоваться даьд, хӀанз хьатӀадоагӀача шера приблизительно до 15 тонн урожай яккха безам болаш да тхо. Яккха урожай хьалургйолаш я, возможность йолаш я. Дала хьакхалла, молла хӀама тохамаш тохаккхарех. Укхаза ялх саг веза хьа данное время, тахан укхаза, хӀанз лоадалденна Ӏаш бахаб, веза саг йоаллав. Е дӀаяьккхача йола яцар хӀара яьккха хьала яцаш, прикопать де Ӏайохкараш. Прикопать де Ӏа ма яьккхинге хьа, кӀезига погода хьа ма яьнге, укхаза досаживать де оаха. Укх шера укхаза до 20 тысяч куст хургья. ТӀаккха хӀара куст более-менее уход дича 2 кила хьаяла еза я. Ну, 3 кила хьала йоаккхе, 10 тонн урожай ма йий из. Коазой Мухьмада цӀи йола боахам болаш ши шу мара дац. ХӀаьта 12 эзар котарг ягӀа питомник йоацаш, гаьнаш ягӀа беш я Мухьмада. ХӀанзалца чуйийца хьукъа мара бохкаш хиннабац цо. ХӀаьта хӀанз сомаш санна гаьнаш йохка уйла йолаш ва кулгалхо. Масех тайпа соми а, комара а га ягӀа укхаза. Ераш двухлеткаш гаьнаш я, укхаза Ӏажа ба, кхор ба, гӀамгӀа я, гуржий бола ба, Ӏайва ба, е. Ӏажаш разные ба, осенние, зимние Ӏажаш ба. Такие Моди, Айдаред, Жеромини, цу тайпара Ӏажаш ба, е пхи сорта Ӏажаш ба. Кхор Талгарская красавица, е отдельно красавица яхаш цхьа Ӏаж ба, кхор ба, и крымская изюминка яхар, е кхы тайпара кхор ба укхаза. Краснощёкий, белый абрикос я укхаза, черешни разные ба укхаза, красный ба, белый ба, белый дукха бац, Ӏайва я укхаза, яблочный Ӏайва оал цунах, и персиковый Ӏайва я укхаза. Гаьнаш я укхаза, укхаза вырастить даь, укхаза окулировка яь. ТӀаккха хӀанз ераш ягӀа цхьаькхаш. На 20, да, ераш на 19-й, 20-й год ераш готовый хьаяьхай оаха, ераш хьаяьха, вот прикопать. Прикопать даь латташ я ераш. Да, ераш 20-й на 21-й год кхы дехьа улаш дахта, да, дехьа, это 21-й на 22-й год, да. Ну, ераш я, ераш пока однолеткаш ма хургья, ну, ераш двухлеткаш я. Ер ва пробный дӀаегӀа тха, пробный яр фу да, дӀаегӀа, ши йош тайпара окулировка, готовый йолаш. 2000 га ер, ем 3500 ер ераш. Ну, талха нийслу юкъе, почка привить ца даьраш нийслу. Имургаш тха дӀаяха еза. Йоккхаш-м латташ шортта бадар яш. Ну, йоккха чу йоккха тахан. Согурга ица кхо хьаццелча. Йоккха ма я, адмиди кхачо, кхачо, бекъ бичаб цар. Кхадешара хьежи бягӀи, хӀама хьаццелча. Ахча-м куда ни шло, хӀама йоайий цар. Сатувсаш ба ай нах. Гуржий боала 200 га дӀаегӀай боахаме. Уж геттара чӀоагӀа тӀахьожам лоаттабе безаш я, аьлар фермерас. Дика дӀаӀалата, лакха хьокхам бола хьокхам чуйиба болаш, чӀоагӀа лоархӀаме да эшаш мел дола доал дӀакхачийтар. Ер бола ба ер, гуржий бола ба ер. Ер августе мара кхача бола бац ер. Ер ва бахьача хана тхоаш прививки материала дагавар ца даьдар, чӀоагӀа хала даснаьд даьд тхо ер. ХӀанз гуш еррига почки ер. ХӀанз еррига почки. Ер чӀоагӀа урожай луш бола ба ер. ХӀанз ва Ӏайха гаьнашта привить яьнна, из даьдар оаха, ну, 200 га еккхар тхона. Дорога гаьнаш по 1000 рублей, ну, оаха иштта йохкадац ераш. Ераш оаха тхоай прививки материала ийцаб. Августе мара кхача бола бац ер. Ер Венгрера хьабена ба ер бола. Это какой-то Надь яхаш цхьа премьер-министр хиннав, имени его яхаш цхьа гаьнаш я ераш. ХӀанз дукха долга хӀама, укх тӀа дохташ доккха тхо, гӀол ма хул, фу гаьнаш я, адаптироваться дой, дац хьежа. Иштта я гаьнаш. ДоагӀача тайпара доал дӀа ца кхачарах, дукха гаьнаш дӀа ца луцаш йисар йоах ший Мухьмадас. ХӀарага ший-ший доал де дезаш хул. Масала, цхьайарашта дукха хий тоха деза, кхычарна кӀезигагӀа деза. Цхьайараш геттара чӀоагӀа тӀахьожам лоаттабе безаш хул. Гаьнаш дукха яле а, хӀаранега мишта хьажа веза ховш ва Мухьмад. Деррига а теркалдаьд аз, йоах цо. Ер сиха удобрени теха Ӏооттаяь оаха, цӀена латтар. Вож хӀанз мара дӀадийна уллаш дац из, где-то в пределах 15 тысяч ул ба из. Цу 15 тысяч улагӀа окулировка гахьа йовзача 10 тысяч мара гахьа хилац. Каждый второй хьанехьа цӀена выпадаш хул цунах. Хьа цу гаьнаш ецаре, аз кхыча тайпара дувцаргдар, бадар яхача дийнахьа. Реклама йоаккхар дар, кхыдар ма дий. ХӀанз вециг дукха йоккхар латташ, гаьнаш выпадаш я дукха ераш. Дичка яжи выпадаш я. ХӀана аьлча, селитра кхы цхьаькха химически добавкаш добавить деш, вытянуть де, однолетка яхар, привить де, кхыдар хӀана аьлча, шу даьнга ма яц из. Шу даьнга 3 метр ура яха йиш йолаш яц, еттар чӀоагӀа, цхьа удобрени царна вытянуть ца дича. Йолчунга метр 50, метр 60 ма хила йиш яц стандарте. Цхьан цӀогӀа ер латташ-м цхьачар лакха я, на месте тхоай обрезки формировать де, сага эца венача оагӀув дӀалу. Ну, кхы официально я, йоккхаш я, Мухьаммад, аз, ну, хьабоагӀа йоккха йолаш ма яр. Йоккха йолаш ма яр. Ну, из саят вот 700 чем-то марки. Гаьнаш шеллургйоацаш лаьтта тӀатасса дезаш хул цар овлашта. Йохк-гаьна кийчъяь латтараш я уж. Гаьнаш эца лоӀам болчарга царна доал мишта де деза, уж дӀа мишта йо еза. ДӀахо гаьнаш дӀаалата, цар тӀара дика хьокхам гулбе аьттув хургболаш, эшаш мел бола хоам дӀабувц фермерас. Ер гаьнаш ӀотӀавеча, любой эца хьо ӀотӀавахача, га цӀене хьажа веза, къомат доале хьажа веза. Почкаш дӀатаӀа йоккхе хьажа веза, нагахьа санна дӀатаӀа йоккхе дика яц шоана. Листочные почки, цветочные почки оал акхар, цветочные яхар урожай хьалуре, плодовые оал цунах. Повреждение механически, да, йо, я хӀама баьде хьажа веза. ДӀалуш я га. Ер сол лакхе, ер формировать дича езаш тайпара. Хьахоадий, йоккха ва саг, иштта йоккха езаш вар, по идее. Просто хьаяккха ганахь ер ма хьога вале алц. Ши формировать де, олуг хьажий, объяснить де, эцча. ХӀана аьлча объяснить Ӏа ца дича, дукхачарна кхетамаш кхетаргья, йигаргья, лакха мел хул дика я, сома мел хул дика я яхаш. ХӀанз цхьа саг латтар цу гаьнаш йоккхаш, фу дӀалеладир аьлча. Цо йоахар, гӀазкхий вар из. Мне заказывали, йоахар, потолще, повыше деревья. Ну, нах кхетамаш кхет цунах. Ер полукарлик, е дага хьатӀахалча хила йиш йолаш яц ер 3 метр, 5 метр мара. Пик укхун развитие 3 метр, 5 метр я. ТӀаккха тахан 3-метровый саженец дӀаехача, фу де деза, тополаш мича ераш, гаьнаш ма ераш. Га шера дӀайода, ши формировки ши неша тайпара Ӏооттае еза га. Иштта цу тайпара ераш. Дика Ӏаж ба ер, адарет ба, е латтар жеремини ба, да, дӀа латтар моде ба. Моде вообще дика лоархӀаш Ӏаж ба. Да. Флорина ба, ну, Флорина дукха баса бац оз. Ну, берригаш в основном позднее осеннее, осеннее, позднее осеннее, зимнее Ӏаж ба ераш. ЗӀамсаг гӀор ва из. ХьачӀоагӀъяь готовый латташ я ераш. Укх шера йоккха йиш йолаш я ераш. Укх шера йоккха йиш йолаш я ераш. Укх шера мара дӀайийна йоаца гаьнаш я боахаме. Тайп-тайпара сомаш лургболаш я уж. ДӀайийначул тӀехьагӀа болх чакхбоалац. Ерригаш а дӀалатае хьажа везаш хул. ХӀарага хьалъузъеш, низ бе ца безаш, атта хьалйоалаш хилча, га дӀалата яц, из дӀакхосса мара пайда ма хилац. Хьажал, ераш дӀадийха овлаш да ераш. Сох дӀадийха овлаш да ераш. Хьал е латтар гой шоана плёнка. Е плёнка йоах, е окулировка, е привитый латтараш. ТӀаккха бӀаьсти хӀама ялинге, ер укхаза денз царна срезать ду. Хьал срезать ду ераш иштта. Ну, ераш хьайоахаш. Оцу капля ала еза, цу капля царна гаьнаш хьахул. До осени однолеткаш хул царех. Ну, хул жога, укхул лакха хилац. Примерно метр 50, метр 60. Укх лакха хилац ераш. ХӀана аьлча, дӀа ма егӀанге, хьай дӀа ма егӀанге, один чёрт кӀезига кӀоттигӀа ю ма еза ер. Хьайна эште проформироваться де долаш. Ераш хьан вай латтар Ӏажаш ба, тӀа дехьа латтараш кхораш ба, хьача ба, боал ба, гӀамгӀа я. Разные сорта я оахаш, привитый. Летний, да, белый налив, Аврора яхаш, ранний Ӏажаш ба вайна. КӀезига-дукха уж баьб оаха. Но основном тхона мел яр поздний осенний, зимний ба. ХӀана аьлча, улув болаш, Иштта хьалбоахаш Ӏеш ба ер где-то 8100 га я ераш. Ну, Ӏакан наькъа нийслургья дика йоацар. ТӀаккха дика йоацар дӀаяьккхай из. А дика йоацилга мишта кхет, мишта хов из? Ну, мишта хов, да, Ӏа привить даь моттиг хьа ца йоалаш, кӀалвала хьатӀайолалу га цхьаькха. Овла чӀоагӀа бий. Цу тӀа хьайолалу, из дӀаяха еза. Хьа дукха вайцига нийслу уж йохкаш латт цу гаьнаш, атта нийслу уж мургаш. Ну, республикера вож даг, из гаьнара валаре, аз вож хьакхоачаргья уж йохка. Йохка ца еш. ХӀана аьлча вож деш ма ший из мо хӀама. Вайцига даже, даже са ший дӀадолалуцар, аьнна, дӀалелбаь моттигаш я из. Овлаш да, особенно овлага хьажа веза, заражённый овлаш да. 106-й боацаш ба яхаш, доккхаш овлаш да. ТӀаккха уж овлаш отдельно овла тахан хьаэца дӀавахача, 15 сом, 2 тума дала деза цу овла, настоящий. А семенаца хьабе сеанс яхаш я цхьаькха. Цена рубль обойтись дац. ТӀаккха тахан 8000 Ӏакхарех аз по 30 рублей тин, 240 тысяч минен ди Ӏакхарех. По рублю аз денна даларе, 8000 ма дала мишта дезар са. ТӀаккха аманаш хулам хул укхаза. Ну, оаха бадар аьлча. ХӀана аьлча укхаза харцахьара йохка йиш яц, хьай мехка хьайга йохка яхьар харцахьара. Кхычарна аз дӀаяхьадац. Ераш 35,5 оал Ӏакхарех, 35-40 шера яла еза ераш. Стабильный урожай. На третий год урожай лу Ӏакхар. Ну, нагрузка тӀа цӀакъун корневой система. Да, бывает даже. Да, гаьнаш дӀахьокхе вешик почкаш. Цветочные почкаш оал царех, плодовые почкаш уже йохкаш я уж. Ну, резко хьалата, Ӏайг хьалата дӀабоаккха корневой система нагрузка йоацаш. Первый шера. Ну, на третий год урожай яла еза уж. Юххе са еррига гаьна тӀара комараш дӀа а йийна, гаьнаш дӀалаттай хьажа веза. Цул тӀехьагӀа уж паргӀата ӀангирегӀа. ХӀаьта ший боахам тӀехьа тӀайоагӀача хана кхы а дӀашербе лерхӀаш ва фермер. Керда сомаш, комараш дӀае аьнна уйла я цун.